What is up, guys? Welcome back to another reaction video. And today you are tuning in with Triple N Entertainment. I am Natalie. I am Nicole. You already know this thing's on. If not, welcome to the channel. And yes, we read you guys' comments and we took in the feedback. We made the screen smaller and we adjusted the audio so that way it's lower and hopefully to you guys' liking. And this time we will not be covering the captions. All that squared away, and a quick disclaimer, there might be times in the video where you can't really hear us all that well, or the audio sounds a little off, that is only because I have to erase copyrighted music, and that's it. So, let's get into it. We didn't even announce what we were back with. Okay, sorry guys. So yeah, XG documentary series, extra, episode three. Where we last left off, the members, some of the XG members had to leave the Korea mission, but yeah, start up. そうですね、すごい男の子っぽい女の子だったっていうか、活発的だったし、すごい何事にもすごい積極的で、もう何でもやってやるみたいな。とにかくもう音楽が好きすぎて、もうちっちゃい時もなんかエレベーターの前とかでこうやって一人でこうやって踊ったりとか、もう人目気にしないぐらい、もうそういうなんていうの、あんまり人見知りとかもあんまりそこまでないタイプでした。私は世界でも通用する歌って踊れてラップもできるアーティストになります。多分生まれた時から本当に音楽が好きで、で自分が小学1年生の頃のその七夕の短冊に世界一のアーティストになるってもう書いて、もうそこからもう夢が決まってたので、本当にもうその時からもう絶対に世界のアーティストになるってもう決めてました。なので小学1年生の頃からもうずっと一緒です。マヤ子供の頃はちょっと今の自分とあまり変わらないところはですね、ちょっと人と喋ることが大好きで、とにかく冗談が多くて、だけど外で運動するのがすごい大好きだったです。運動会が特に本当に大好きでっていう女の子でした。今もそうですけど、ハリウッドスターだったんです。自分が小さい頃からディズニーチャンネルを本当にもう家でずっと見てて、演技まではいかないんですけど、ハリウッドスター、もうハリウッドに行ってそのエンターテインメントの業界でやりたいなっていう、その強い思いはすごいその時からあったなってめっちゃ思います。マヤはどういうアーティストに憧れてるっていう風にめっちゃ聞かれたのを覚えてます。でそこで自分がやっぱり TLC だったり21のソンベニンだったりを言って、でそこでそのやっぱりとんがってるアーティストになりたいよねっていう風にめっちゃ言われて、そうですっていう風にもうめちゃめちゃ覚えてますね。 Being able toOkay, we're gonna do that anyways. Let her play. Thank you. You know, you are. The XG members were just like the cutest little things when they were kids. Oh my god, so cute. But I love the segments where we get to learn more about the members. Yeah. Because you really get to see that they had a lot of similarities. And of course, wanting to be big global artists, and which they achieved that and are now.Living the dream, you can play it. Yes. These are the people remaining. Where we left off. ここで帰っちゃった子たちと一緒にできないのは悲しいけど、その子たちにもいい刺激が与えられたんじゃないかなと思っていて、私はいい経験だなと思います。That's so
sad though. Cause like, okay, so we last left off. Chisa, was it? It was Maya. Maya and Jiraiya. Jiraiya. They got sent back to Japan in episode 2. Oh, that's so sad. She's like, yeah. I mean, like, they said that they weren't allowed to continue the mission in Korea. Yeah. So, let's see. That's so sad. Think about the other girls. Like, I just hope that we can support them positively. Like, they just have such good spirits. It's such a great bond too. Yeah. さは見学をしてみんなのダンスの場合とかみんなのダンスに対する思いとかだから見学をさせてほしいんですけど、とりあえず分かった、次の方、次はみんなもちょっとどういう思いなのかちょっと聞かせてください。そう、もう3位になったのか、やっぱり受け止め、最初はなんか受け止めてなくてダンスレッスンみんなで一緒にしたくて、なので見学してみんながどういう気持ちでダンスに取り組んでるか、ただ見学だけで何が伸びるっていうのはよく分かんないから、で何の場合も吸収するっていう、みんなが心を変えないと変わることはない。じゃあみんな中にいる子たちともちょっと相談して話してみてちょっと決めるから、みんなここにちょっと待っててくれる？はい、みんなの意見も先生たちも僕も聞きたいで、どういう、感じなのか言ってくれる人いますか？アジャちゃんもやりたいっていう気持ちは本当に強いし、あの中でも一番強いと思うし、その自分たちが集中力とかみんなとよりももっと集中して頑張れば、このみんなに迷惑をかけることはないと思うから、そこの気持ちがまだ違うんじゃないかなって思います。その自分の悪いところじゃないけど、そういういけなかったんだなっていうところを素直に受け取りすぎて、じゃあ私たちはもうダメだから見学だねっていうストレートになりすぎて、でなんかそれだったらいつまでたっても、そのいやもっとできるから、できるから絶対できるから見てください。 I was not expecting this. I thought they were all gonna be like sure like go back, but and I'm not gonna lie, I thought like after episode 2 they immediately sent them back to Japan. Yeah, but I mean I don't think they can book a flight that fast. Okay, yeah. I mean, but I definitely understand. Like, I just think they can't participate anymore. Mm-hmm. So I get the mindset. They're like, you know, if you just watch, that ain't really growth. But yeah. みんなのその気持ちが揃わないし、上を目指したいって思ってる人たちと差がついてしまうから、まだなのかなって思ってます。今先生は魔女と、私はユイまでダンスを一回見て決めるのはどうかなって思ってます。そのダンスのスキルとかじゃないです。これは賛成ですか？To the fire. Mute. Okay. That's what's up, though. At least he's giving him an opportunity to try to come back and it not be based on the best. She did a
great job. I thought she did very good. みんな、あの、どうしましょうか。正直、ミートがパワーから救ってやった。うんうん。うんうん。I would move. No, there we go. 一緒です。一緒。みんなが一緒にやりたいって言ったので、一緒に参加するようにしました。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。地方の観光合宿部で、ミヤさんがもう貴重なこの時間で、最大に成長できるような形でこうやってるんですけど、ギャラクシーの今02じゃないですか。今01を想像してやってるんですよ。01を決める、それとあと02の計測ができるメンバー、まあこれはみんな一緒なんですけど、ライブラプレスやる環境はあの作っていきますね。今後もみんなも自分自身と向き合って戦って、結果を残してください。はい、アリアナ is getting replayed in room.悔しいだけじゃなかったです。あの時はレッスンを受けさせていただきたいっていう思いをだけでも伝えないとって思って、で一回日本に帰りそうになったし、危機感を感じました。その時はその時夏で本当に暑くて溶けそうなぐらい暑かったんですけど、そこの廊下でガラスを鏡にして3人マヤとちさちゃんとジリで踊った覚えがあります。何回も練習してました。あれはもう本当に記憶に残る思い出です。 The night where you locked in, where all the girls had to lock in. Yeah.聞いた人が最後のところをそうしたっていうことがちょっと理解ができない。私はもうこれ以上コメントはないです。本当にダンスレッスンに参加したくて。ゲロはさ、俺まだ。いろいろ考えた結果、もう頑張るしかないし、先生たちに自分のダンスを見てもらいたくて、その行動で先生たちの気持ちを伝えたい。私は先生たちに誰よりもダンスを練習してきて、ダンスを見てほしいんですけど、それを行動で見せないと、これはみんながそれは切り替えられないっていうことだし、先生たちも含めてみんな全員が見て、もし変わっていることが、ロネネンでイネボンドローを取らかすものです。明日は日本に帰ってほしいです。はい、もう最後だと思ってっていうことしか頭になかったです。もう
本当に最後、もう自分の夢がなくなっちゃうかもしれないっていうくらいの、もう殺気でいっぱいでした。Alright. Yep. Gotcha. You making my life so much easier over here. まず脱落をしてもう一回チャンスをくださいっていうふうに聞きに行った立場として、本当にそれなりのその決心で行ったから、このまま日本に帰りたくない、このまんまこの状態でお母さんとお父さんに脱落してきたよっていうふうに本当に言いたくなかった自分がいて、あと自分にも悔しかったっていう思いでしかなくて、それをもうなんで脱落させたのっていうふうに思わせたかったっていうの気持ちが結構ありましたね。いや、もう自分はここまでじゃない、絶対自分はこんなので終われないし、あんなにも大阪から東京まで来て、もう上京もして、絶対トップアーティストになるってやってきたあの気持ちはどこ行ったんだと思って、自分は絶対ここで終われないし諦められないし、こんなもんじゃないって、もう自分の実力はもっとあるし、絶対もう磨いてもっともっと認められるように、認められるまで絶対諦めないって思ってました。 Yes girls, you all deserve to come to...Yes. Okay, let's see. Of course, the girl is going to come back. Oh, I thought. I looked like nobody at all. Only Jisa? Only, like, literally, I thought it wasn't. Whoa, wait. I thought Maya did a damn good job. Me too. Even Maju, I thought she ate that up too. But for literally no hand raises for Maya or Jiria. Yeah. One person we each. I felt like the same one person was raising it for all three people. Honestly, my favorite was Maya's. I did like the emotion she had in it. But I really liked the attitude that Maju was giving. Like...I thought they did good. Did you like Jiraiya? Jiria? Yeah, I thought Maya, Jiria, and Chisa all ate that up. Yeah. You know, them three back to back. The only one I understood a little bit was you. Yeah. I understood that one. Yeah. I mean, it wasn't like she was bad, but I could definitely, like, the first girl going up.And then, like, watching her, I feel like she's definitely gonna be Galaxy 2. Like, if she's not Galaxy 1, she's gonna be Galaxy 2. Mm-hmm. There ain't no way. Her skills are too good. She can dance. The first girl? Yeah, Maju. Mm-hmm. But I understand, like, she set the bar so high. So, I understand why his reaction was like that. Mm-hmm. No.It's gotta be honest. That I should guess that I guessed it. You don't know that. But this caught me off guard. Me too. 僕はちょっと気持ち的にちょっと泣きそうになったんですよ。Me too. あの中にいる人たちにちょっと警告をしたい。Thank you. I couldn't say I got you. I couldn't. You know who you are. Even Simon was shocked. みんなにちょっと質問の仕方がちょっと間違ってかなとも思うんです。この3人が
日間気づいたものは僕はちょっとは見えたんで、こう冷静なところは冷静だけど根本的に仲間意識っていうところもちょっと大事じゃないかなと思って、一人も手を挙げてなかったところがちょっとびっくりしました。結論を言います。そのお母さんに言いますと、すごく惜しかったです。もちろん、そのスキルが違うし、見たかったのは皆さん、思いの変化の強さ、みんながここが最後だな、ここが最後かもしれないっていう思いは伝わってきました。でも、本当に、期待はもっとしないと、でも気持ちの変化は伝わってきて、初めて見たジュリアの表情だった、初めて見たマヤの小さな初めて見たそういう意図が表情とか感情表現も見れて、そこは意識が変わったなっていうのは見えました。失敗するのって本当に一番ダメなパターンなので、本当に反省しているし、これからも自主練習するときにサイモンさんに言われた通りに一人だと思って自主練習します。もう絶対日本に帰りたくない気持ちが強く、多分私は多分っていうか誰よりも強いと思って、なんかちょっと興奮したところもいっぱい あったり、なんか反省してる部分もいっぱいあるんですけど、なんか全てそこで出し切るものは出し切ったっていうものがあってです。意識が飛ぶぐらいの気持ちで踊ったのは初めてで、ね、なんか今日が最後かもしれへんし、さは人生と命をかけてこの夢に向かって頑張ってるのに自分は何してるんやってすごいこの2日間で考えて、でそういう考えた時間もう全然忘れられないし、多分これからも忘れてはいけないもの、これが自分の夢なんだっていう、そのみんなと一緒に素敵な夢をお互いになんか頑張っていきたいっていう気持ちが強くて、なんか全てをプラスに捉えてこれから頑張っていく。But it wasn't the end for you girls. It was only the beginning. お疲れ様です。今日の感想を言います。今日ちょっと人生で一番悔しい思いをしました。あと明日と明後日ぐらいしかないんで頑張りますのでよろしくお願いします。Thank you.
gotta hold that pose. If I had to take a guess, and it's not one of the like coaches or assistants or anything, maybe it was the girl who couldn't really participate because she had an injury. Oh, that is her. But I don't know how far that was. Maybe it was after they got to Korea. Yeah, they got to Korea, and then, like, she couldn't participate because of her foot injury. I think she was a little older, though. I think she's Risa? Yeah, I think that was the name. I think her name starts with an R. Yeah. I can't remember, though. Go to a music program? What the hell? Go to the music program. Mini field trip after two collapse logs. Go back to the hotel. Hey, you seeing this? This does remind me of that one burger from Vault. The pictures. Here. Hi. Oh, so they have the same place doing a sale. Sanok 끝났어요. 나뭐 사전 녹화 이라면 쇼 챔피언 네? 쇼 챔피언의 사전 녹화 방송의 사전 녹화가 끝났어요. 오늘은 이런 특별한 헤어스타일이나 의상 이거예요. 키노카 언니 오늘 그 팬분들이랑 처음 그 소통 약간 조금만 소통을 했어요. 그래서 너무 기뻤고 행복했어요. 그죠? 저기 뭔가 주리언 언니랑 마야가 틱톡 찍고 있어요. 안녕하세요. 안녕하세요. 오늘 어땠어요? 오늘? 오늘 직접 팬분들을 만날 수 있어서 진짜 너무너무 기쁘고 너무 행복했어요. 맞아요. 스코이는 그 사람 어색했어. 어색했어. 많이, 처음이었어. 맞아. 많이 이렇게 아 밥 드셨나요? 뭐 저희 마스카라 어땠어요? 가사 맞아요. 어때요? 가사 어때? 그리고 뮤직비디오도 어때요? 여러분 진짜 힘나는 파이팅이라고 많이 하고 싶었는데 이런 메시지를 그런 말, 네. 맞아요. 그런 말 뭔가 평하게
하고 싶었어. 쉽게 나올 수 없었어요. 막 쉽게 보다 뭔가 아까 와서 긴장해가지고. Thank you. Thank you. Thank you to all the global fans as well. Okay. Okay. Thank We're gonna take a good photo now. So yeah, little bit. 기운이 갑자기 영어. Thank you for coming. Thank you for coming and thank see you. For, see you later. See you later. SG ladies. We actually watched a live stream. Wait, what do you have? It was super fun. It was woke up. It was woke up. Okay, yeah, woke okay. up looking like this. I was like, I don't think we watched it for mascara. I know we reacted. No, it definitely wasn't mascara. We just reacted to mascara, but. Wait, it was the one where Kokona shaved her head. Oh, yeah, it was, like, right after Kokona shaved her head. I'm not sure if that was... Was that woke up? That was woke up. I'm gonna have to check. Okay. Woke up looking like this, so don't get under my skin. Yeah. もう結構練習生の時にいっぱい見させてもらったのでそこにこう立つっていうのがすごい自分たちもすごくテンションが上がったしすごく嬉しかったしそのあの時見たあの気持ちだったりを自分がこう立った時にすごい鮮明に思い返すことができてよりなんか力が湧きましたもっと頑張ろうっていうふうに一番前で見たのですごいあの時の思いだったりがすごい蘇りましたお疲れ様です今日は和紙からダンスをしてその後テレビ収録の見学に行ったんですけどその去年も見させていただいてなんか今年すごい近くで見れてすごい細かい顔の表情とかそういうところまですごい見れたしすごい楽しかったですこの韓国合宿に来て本当に去年の自分とはまた別の思いとかがあって毎日がすごくワクワクして楽しいです。오늘 메이크업은 보라색. 네, 멋있네요. 가っこいい系 메이크업가 나연해요. 근데 그게 왜 갑자기 완전 못해? 오늘은 멋있게 치조했습니다. 우와. 와. 치조했습니다. 치겠습니다. 치조했습니다. 아, 예브리마스. 네, 예브리마스. 예브리마스. 감사합니다. 감사합니다. 대화. 이따 봐요. They are too cute. Don't revoke our cards now. いい格好ですこれ今までのこの5年間めちゃめちゃ早く過ぎてきましたんですけどこの3週間で今日はすごいもういろんな意味で毎日がすごい濃くていろんなことを学んでなんか一段上がれたような感じがしてすごい毎日濃かったなって思いますいつも新しいみんなでいたいなっていうふうに思ってて毎回今回マスカラをパフォーマンスする時もすごいみんなでいろんなテーマだったり今回はこういう感じで行ってみようっていうのをすごいいつも決めてたんですけど毎日違う毎日進化してる XG を見せられるように頑張りたいなっていうのがすごく今思ってます Yes Almost 2019. Oh, I guess this is when they go on the road.
テストが行けすぎた。I definitely see the improvement for way sure. Better. Well, last time she did it, I definitely see some improvement. Yep, yeah, she did do great. Yui wa kinchou ga nakunaruto sugu meki ni. Hai. Dakara kono kimochi wo waserenai. Hai. Hai. Toya de motto banana no motto seichou dekiru kara. Hai. Bantou kissha de. Hai. Arigatou gozaimasu.来てるんで、まあ、今日のパフォーマーを見て冷静なジャッジはします。はいはい。14位から発表します。ジュリア、マリ、シサ、ユイ、ヒラ、ヒカル、リナ、リサ、カミ、マリ、レイ、エイ、ジュリー、ココ、Kona's first. Okay, girl. Got you. You know you are
for a second I had a moment of weakness. I thought that was DJ Khaled. Finally. Her name is already okay. Oh. She is Hey. すごく差はほぼないです。みんななんか新しいこうトライをしている最中というか、そういうところで今日見せたっていうのが非常に面白い。常にトライしてます。はい、全員良かったです。最後にやった3人以外全員今日上がってます。はい、はい、ありがとうございます。Simon is brutally honest with his. Today is. 今日個別レッスン、個別評価をしてすぐにこうチームでやるっていうのに、やっぱ準備とかもっとヘイさんが今日皆さんのチームごとディテールを教えてくれるらしいです。はい、ありがとうございます。だけど、ちょうどこう本番モードでみんなが体験できたから、みんな多分惜しいところがあったと思うし、でまずは優勝を食べて。でチームごとにレッスンというか練習をしながらヘリさんが見てくれます。はい、because Team 2 had like 4 members up there already. And Team 諦めることはできなかったんですけど、そのマインド
強さ、もう自分が脱落してもいや絶対に日本に帰らないし絶対にデビューするって思ってたあの気持ち、やっぱ自分ならできるだったり自分に言い聞かせるそういう思考だったりとか、やっぱ諦めない精神、チャレンジ精神っていうのはがあったから今ここにいるのではないかなと思います。ジュリアのその表情は初めて見ました。いい表情、あの何よりも表情からちょっと伝わってきたのが良かったです。はい、ありがとうございます。何もまとめておいたらしい時間が一番皆さんには大事なことなんです。はい、はい。立ち位置でちょっとミスがありました。ヒカルがちょっとここに行き過ぎたのがちょっとちょっと、ジュリーチームはハンスちょっとブレがありました。はい、でそういう中でジャッジが難しかったんですけど、全体的なこう完成度に関してのジャッジはジュリンチームが勝ちました。ありがとうございます。ありがとうございます。あの本当に後半で誰どのチームがミスをより少なくしたかっていう基準でした。ありがとうございます。サイモン。일단은 결정 타는 간절함, 그리고 또 하나는 일단 기본적인 스킬이나 포텐셜은 이미 갖추어져 있기 때문에 그 15명이 선발이 된 거기 때문에 이 친구들이면, 근데 여기서 필요한 거는 간절함, 그리고 근성, 또 하나는 인격이었던 것 같아요. 그러니까 이게 뭐 착한 사람 나쁜 사람이라고 들으실 수도 있지만 좀 중요한 거는 아티스트로서의 뭔가 마인드셋, 아티스트로서의 인격, 멤버들 간의 그런 좀 뭐 배려라든가 끌고 가는 그런 각각 역할이 다를 수는 있어도 그 융화될 수 있는 그런 부분들을 좀 중점적으로 봤던 것 같아요. I'll never take Goddess Woman out of my head. Yeah. 엑스시를 보면서 함께 하고 있는데 이번 세에 대해서 어떻게 생각하시는지? 너무 뿌듯하고요. 너무 멋지게 저렇게 퍼포먼스 하는 거 보면은 너무 감동스럽고 너무 뿌듯하고 너무 멋지고 동시에 그때의 본인들 스스로의 순간, 그런 기억을 본인들의 중요한 포인트, 뭔가
잃지 않았으면 하는 초심으로 가져갔으면 좋겠어요. 네. 이렇게 얘기하면 웃긴데 그 세 명이 무조건 데뷔할 것 같았거든요. 왜냐면 데뷔하기에는 춤이나 그런 춤에 대한 열정이 너무나 부족했기 때문에 아마 제가 누구보다도 똑똑하게 됐던 걸로 기억해요. 그리고 그러니까 가슴 한편에서는 제발 깨어나서 뭔가 크게 깨우침을 얻고 바뀌었으면 좋겠다. 가슴은 뜨겁게, 막 머리는 차갑게 약간 그런 느낌으로 대했던 것 같아요. 왜냐면은 정말 재능이 있는 친구들이었고 그래서 엄청 네, 혼냈던 기억이 있어요. 네. This episode was very good. I enjoyed it. Yeah, Simon, he be on Chisa and Maya and Maya a lot. I understood why, and you know what? It's only because he wanted to see them reach their full potential. I mean, but the part where they didn't even translate, the part where he was like, you girls are nowhere near that level. I was like, god damn. Bro. But, hey. He's like, at the end of the day, he respects those girls' work, and he admires how far they come, and that's what you call a good teacher, a good coach. But, yeah, that concludes this episode for Extra Extra. If you have any requests for, like, artists and stuff, or, like, NEXG, let us know. As always, and leave your thoughts down in the comment section. Why are you laughing?
as always, thank you guys for watching. I hope you enjoyed. Stay positive, stay safe, and most importantly, have a blessed day. And we out.